Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Bandum jeuet pujoe saban sari geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, seulaweuet saleuem geutanyoe peuék keu sidroe junjungan alam, Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, bak uroe nyoe watée teupat watée luho dan ban lheueh seumayang luho, lôn meulakée disinoe nibak teumpat nyoe bak musala Habib Bugak, lôn meulakée bak Allah beumeunang Mualem Dek Fad dan meunan cit keu Teungku Batée dan Bang Saini beujeuet keu Bupati Bireuen, Mualem Dek Fad beujeuet keu Gubunur Aceh, beujeuet keu peumimpin Aceh nyang amanah. Nyang bak kubu Habib rakan-rakan. Alhamdulillah, ka troh lôn keunoe. Mungkin ureuëng droeneuh nyang gohlom troh keunoe langkah aju. Nyoe kubu ureuëng mulia, ureuëng beujasa terhadap Aceh dan ureuëng mulia Habib Bugak. Ureuëng droeneuh nyang ka lheueh jak u Tanoh Suci nyoe beutroh jak keunoe. Kubu. Lôn video bak musala kubu nyang pat. Terima kasih rakan-rakan mandum. Saleuem keu rakan-rakan di Bugak, di Matang dan di Kabupaten Bireuen umum jih. Bunoe ban lheueh acara disinoe. Terima kasih. Yang penting geutanyoe tetap istiqamah. Mualem Dek Fad nomor 2. Bang Saini dengan Teungku Batée ataupun Teungku Batée Husaini Franco nyoe leubeh dua cit untuk Bireuen. Gét rakan-rakan droe. Neulangkah keunoe bak kubu Habib, jak ziarah bak kubu Habib Bugak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.